Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawrnaeq laf laer aer-eu khoer-aq, heulof shar-eu khoer-aq, ngaeq-eu yawawq nga laer-aq, dawqtsuif heu yawnaf jeq pyeuf nga lor-e. Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawrnaeq laf laer aermawf-eu khoer nar, aqyawf jir ni Miqyaer nuinoeq tsaq nuianr shir-eu lof-aer daef ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Jarlif lor-e, tif lafsaqbaq yawhuiq oeq yawnyir ghoeq-awr nae tser lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof hawlar ma lawr. Yaqber laer myanr-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq lafkhoer aqyawf-anr aqcawq yawzeu bawdzaeq-eu mae. Aqyawf daefle ngae, aqyawf-euq aqma ghaq uqma nar duidui-eu mirnae, aqyawf-euq aqma nae Yaqber laer aer-eu Heqbyaer dawq-euq dawqtsuif-aq, gawr-eu laer aermawf-eu mae, laer myanrnaeq-euq mae. Aerkhawf, Yaqber-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-euq Miqyaer-anr heulof-aer guiqlanq shar-euq mae. Miqyaer-or, ngaq-anr guiqlanq bif-eu lafkhoer mirtsaq ghawqmyani biflaf-awq. Ngaq naeq-aer jawr-awr, ngaq-anr bishaq bizanq naeqlaf-eu maqmuiq-eu jeq lafkhoer bi law-ir naeqlaf-awq laer shar-euq mae. Aqyawf nae kharshar-euq jeq-anr Miqyaer narhaq geufnaeq-eu mae lor-e. Heu nar, tser lafkhoer boftaq jeq lor-e. Yaqber laer kur-eu ghaq lawr. Heu nar Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca tiq ghaq pyeuf nga. Tser lafkhoer uqshoe guidzeur gar aqjox bofnaeq taq nga aernar, Yaqber heughaq nar, aqyawf aqyuif aqnyir-euq khoertav nae aqcawq aqyawf-anr bae yawzeu baw dzaeq-eu ghaq nga jeq. Aqyawf-anr bae aqyawf aqma nae Yaqber laer myanrnaeq khoer aqjeq mirnae myanrnaeq nga aernar, aqyawf daefle ngae ardzaer gawr-eu mirnae lawr, uqma nar duidui-eu mirnae, aqyawf-anr bae-euq Yaqber laer myanrnaeq nga. Khoernar aqjeq-anr bae aermawf nga aernar, gawr-eu laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf nga lawr. Aqyawf aqli-anr bae gawr-eu laer myanrnaeq nga. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer-anr aqduimaf iqnan janluf-eu Miqyaer-euq ghaq aqyawf guiqlanq aqjox shar nga laer aernar, aqyawf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf laer shar nga. Aqyawf-anr bae mirtsaq ghawqmyani bifnaeq laf laer shar-awr, Miqyaer aqyawf nae jawrnaeq laf laer shar-awr, aqyawf-anr bae nar-eu gawr-eu jeq-anr nae bibuq bidzeur naeqlaf laer aqyawf heu oeq dawq shar nga lor-e. Nar aqyawf nae shar-eu dawq-anr bae Miqyaer aqyawf nae kharshar-eu dawq-anr bae bifnaeq mae laer tser lafkhoer heulof boftaq nga. Yaqber teu nar, aqyawfmaf aqyuif aqnyir lafkhoer nae yawzeu baw dzaeq-eu ghaq pyeuf nga jeq. Aqduimaf-euq yaq jir ni-euq tiqkawv lof-aer baw nga laer-aq, tiqkawv lof-aer durler nga laer-aq, aerkhawf ni tiqghaq lawr nav beu uicuiv guiqlanq keuv dzaeq-eu ghaq laer jawr mae lawr. Lafnoer khawf ni maqdi-a laer mae-a cawq lor-e. Yawnymr yawmanr baw-eu mirnae, zaqdeuq jir ni daefle nga laer-aq, yawqghaq navluf tiqkawv lof bym maqngeur nga. Yawqghaq-anr navluf guiqlanq tiqkawv lof-aer keuvle maqngeur nga. Nar Miqyaer nae aqduimaf-anr bae guiqlanq bifnaeq-eu jir ni, yawqghaq navluf tiqkawv lof durler maqngeur-a lor-e. Aqjeq mirnae beugar nga aernar, aqduimaf Yaqber nae guiqlanq shar-eu dawq-anr bae hawlar ma lor-e. Ardanqbae-eu jeq, aqyawf nae guiqlanq shar-eu dawq aqjox shar nga aernar, Miqyaer-or, ngaq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf laer shar-eu nga. Nawmaf yawqha-anr yawqha guiqlanq bifnaeq laf laer shar-eu ma laq? Yaqber jir ni-eu aqyawf, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-awq laer shar nga. Ghawqmya pov aqduimaf aqcawq-anr bae guiqlanq bifnaeq gar nae, aqcawq-anr bae guiqlanq sharcaw naeq gar nae, yawqha-anr yawqha guiqlanq sharcaw-eu jir ni ngaer-eu tsawrhaq jawr-a lor-e. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf laer shar-eu maqnoeq keuv nya-eu tsawrhaq jir ni jawr-a. Teumirnae aqduimaf jir ni aqdzawgeuf nga, yawqjawr navluf Miqyaer-or, nawr ngaq-anr bae guiqlanq bifnaeq laf laer. Ghawqmya ghaq aqjox sharnoeq nga laer aernar, guiqlanq teu-aq, aqyawf aryawf oe mae laer noeq nga. Sar maqsar khawf ni guiqlanq maqkeuv nar gardanr maqtsoeq-a laer tov noeq-eu tsawrhaq jir ni jawr nga. Aqcawq mr-awr nae smrmuiq mrmuiq nar, pyur ghawqmyani mr ya nar, khoerghaq guiqlanq huiq-eu mir beu laer, ngar guiqlanq maqkeuv mir beu laer, heulof noeq-eu tsawrhaq khawf ni jawr-a lor-e. Aerkhawf ni aqyawf-anr jir ni sharsuq ni jawrgar guiqlanq keuvle maqngeur-a, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf jir tiqjeq maqmr maqsar ni jawrgar guiqlanq keuvle maqngeur-a. Nawr haw-ir hawsher. Aqcawq mr pyeuf-eu tsawrhaq, mr pyeuf nya-euq tsawrhaq, pyeufler nya-euq tsawrhaq teu, sharsuq ni jawr nae zalar-euq maqngeur-a. Aqyawfmaf jir ni laejae duidui-eu baqda mirnae, zalar nya-eu mae lor-e. Tiq lafkhoer Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer aqjox boftaq. Shar-awq, shar nar, zaqmaeq pov-awq, pov nar mawrle taef-a. Lar-or khov-awq, khov nar, nawq-anr bae pannaeq le taef-a jeq. Maqshar gar za maqnga, maqpov gar mawrle maqnga, nawr maqlaejae gar-anr nawq-anr bae pannaeq le maqnga. Teubaqda mirnae aqduimaf gar mr ngae maqaer, jeqgaf jeqka mr ngae maqaer, aqduimaf-euq daefzir maqaer, aqduimaf-euq yawsanr jir lafkhoer yawmuiq muiq-aer bidaef mawf-eu garkawv maqaer, aqduimaf aqjeq yajanr-a. Yashar-eu, yapov, yakhof, aersaer lor-eq, yashar-eu, yapov-eu, yakhof-eu, yakhof-aer nar miqyaq khov-aer maqngeur lor-eq, lar-or bae bi khov-aer geufle. Lar-or khov aqjeq-anr bae aermawf ngar siq ma. Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-eu maqshar ya-eu keuvni lar-or khov-awq laer aermawf-eu geuf nga. Nawq paeq aqkanr, nawq-eu yaq maqkaq, nawq aqjir-aq nawq miqyaq maqkaq, irkanr ghofler ngae lar-or bae aqya ya laer yawshir lof-aer khov le nar, nawq-anr bae lar-or pan-aer mawf mir-a? Lar-or pan le ser le laer khov nar, pan-aer mawf mir-a? Aqya ya laer tur tur-aer aqya ya pannaeq nga lor-eq. Aerkhawf ni yaq tiq ghaq lawr nar aqjox-aer-a. Tiqpov taer, tanqdui tanqtanq duidui aqda dae mir-aer, yuf-awq miqyuf taeqcoer jawr-awq jawr taeqcoer tiqpov taer, biqdir-awr lar-or khov pav-iq mir-a laer yapan naeq-aer mae lor-eq. Ngaq-aer lar jir ni tiqkawv mae. Aqyawf lar-anr nar aqya ya aqda-awr lar-or pan le laer gurgur mqpar jawr-a. Aqjeq baf luf nar aqjeq tanq tanq tanq-aer dae nar, yuf yuf jawr-ar bui-eu dzae-aer tiqpov taer tav-aer yapan naeq-aer mae lor-eq. Iqnan aqduimaf jir ni tiqjeq-awr nar za mawf nar, tiqjeq-awr nar geufmawf-eu taf nar, yawshir lof-aer pannaeq le-awr le laer lof-aer maqya jov nga lor-eq. Nuima keuv-eu lafkhoer, laejae-eu lafkhoer, aqduimaf yakhof-eu maqza-euq khoerkeuvni, maqpan naeq le khoerkeuvni, Miqyaer-anr bae guiqlanq yashar nya. Aqmeq ma. Aerkhawf ni aqdui ha nuikhanr, aqdui ha-euq nuikhanr, aqdui ha-euq khanqsaer bijav gharduq lor-eq, maqloq gar keuvni sar ngae tiqjawr Miqyaer bifnaeq mae-a? Maqbifnaeq-a lor-eq. Aqduimaf loq-eu jeq-anr, aqduimaf-anr geur paq ghae jeq-anr taef Miqyaer aqduimaf-anr bae bifnaeq laf-eu mae lor. Nyiq jeq tiqjeq, aqyawf aqjox sar nga laer nar, ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-awr mirtsaq ghawqmyani biflaf-awq laer aqyawf Miqyaer-anr bae sar nga. Mirtsaq ghawqmyani biflaf-awq laer aqjeq-anr bae aermawf nga laer nar, Jarlif lafkhoer gui ngae bawleq deuq nar, smrmuiq deuq nar, yawr cu-eu, mawrner bo-eu, tsuifmyaef cu-eu, aqgaf yar jav-eu, yaqkhav jawr-eu, heulof-aer tsawrhaq-anr bae ngaeqkeuv nga. Mirtsaq par tsanr ghawqmya bifnaeq laf-awr aqyawf-anr bae smrmuiq muiq nyani yawdaef bidaef naeqlaf laer sharmawf-eu jeq pyeuf nga. Yaqber nae aqyawf mirtsaq bifnaeq laf laer sharnya lof-aer iqnan aqduimaf jir ni sharnya mae laf, aqyuif aqnyir deuq? Sharnya mae-aq? Sharnya mae lor-e. Mirtsaq taef maqngeur-eu, iqnan aqduimaf loq-eu jeq, Miqyaer nae guiqlanq bibif naeq mawf-eu jeq, iqnan aqduimaf sharnya mae, aqyuif aqnyir deuq. Nawr maqshar nar, zanya mae laf? Nawr maqshar nar nuima maqanr-eu baqda mirnae maqya nya lor-e. Shar-eu tsawrhaq jav mawf-eu mirnae, za mawf-eu mirnae, aqyawf noeqdov ler nae shar-euq mirnae, maqza-euq khoerkeuvni laejae-awr, Miqyaer guiqlanq aqyawf-anr bae bifnaeq-eu mae lor. Smr jeq tiqjeq, aqyawf guiqlanq aqjox shar nga laer nar, ngaq naeq-aer jawrnaeq laf. Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawrnaeq laf laer aer-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer aqduimaf naeq-aer bijawr mawf mir-a laf, aqyuif aqnyir deuq? Miqyaer aqduimaf naeq-aer bijawr mawf mir-a laf? Nawr Miqyaer lawnmr-aq, nawq lof-aer tsawrhaq naeq-aer jawr ma. Aqduimaf lof-aer tsawrhaq naeq-aer jawr mawf paq-aer nga. Hawqshaq gaq mirnae jawr nga lor-e. Iqnan aqduimaf Miqyaer jawr-eu geur paq-aer yawdaef daef nga, aqmeq ma laq? Iqnan aqduimaf Miqyaer jawr-eu geur paq-aer, Miqyaer jawr-eu geur ni aqduimaf yawdaef maqdaef nya. Aerkhawf ni ya laejae nga. Miqyaer jawr-eu geur paq-aer, uicuiv taer khawf geur paq-aer ya laejae nga. Ngar sharnoeq lor-eq, tsawrhaq tiq ghaq heu, Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawrnaeq laf laer aer-eu khoer-aq, heulof shar-eu khoer-aq, ngaeq-eu yawawq nga laer-aq, dawqtsuif heu yawnaf jeq pyeuf nga lor-eq. Miqyaer-or, nawr ngaq naeq-aer jawrnaeq laf laer aermawf-eu khoer nar, Aqyawf jir ni Miqyaer nuinoeq tsaq nuianr shir-eu lof-aer daef ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer bijawr mawf-eu taf nar, aqduimaf-euq nuima ya lavshawr nga. Nuima lavshawr nae, khoersanr mirtsaq Miqyaer aqjeq-a jawrle nya. Iqnan aqduimaf nuima aqjox lavshawr nya nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur bae ya hageuf nga. Sanqpaq Yeqsur jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer Yawsanr Miqyaer aqyawf nae jawr-eu mae. Tiqpov, Sanqpaq Yeqsur-awr nae Beqtuvluv lawr, garkawv aqduimaf jir ni gaqhaw mae lor-e. Beqtuvluv-euq lawq ymq-anr nae guiqlanq dawqmaeq ghaq-eu taf nar, Beqtuvluv khoer nae nan aqyawf ngaqshaq tiq mawr-aer maqnyaef ghaq-ni, za tsiqshawr tsiqshawr jawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, lawq teu uicuiv yawnaf-anr tae puf-aer nae dzae-anr ghae-awq laer aernaeq ngae tiqjawr, saqlaq-awr nawr ngaq-anr tiqpov par dzae-awq aer mirnae, ngar dzae ma laer aer-awr nae aqyawf za dzae-ir mae lor-e. Aqyawf za oer dzae ghae ngae tiqjawr, gheudav laf ngae, ngaqshaq ghawqmyani pafler-eu mae. Ghawqmyani gheudov laf ngae tiqjawr, aqyawf-euq lawq taef-aer maqder ler-eu mirnae, aqyawf-euq cawq tiqkawv lof-aer ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq kurlaf-awr nae, ngaqshaq khoer nyaef-anr ngae, lavlawq nyiq mawr byan-ir mawf, gar puf-ir mawf maqgaq puf-ir mawf-aer, nyiq mawr nyaef byan mae lor-e. Heulof-aer nyaef byan gar yamawr ngae tiqjawr, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi lar-awr nae, aqkuir pawqtsuif dmq nae, Sanqpaq-or, nawr ngaq nae taqjawr naeqlaf laer, nawr ngamaf nae taqjawr laer yawqgar yawq-ir-awq laer aernaeq-eu mae lor-e. Khoer aqjeq-anr bae aermawf nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq marmarni Miqyaer-euq Zaqmar nga laer siqnya-euq baqda mirnae, aqyawf naeq-aer jawr-eu maqgeur nga laer noeq-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf naeq-aer jawr-eu maqgeur-a, nawr-aq yawqgar yawq jawr-ir-awq laer, ngamaf iqbaxzaq pyeuf nya laer aqyawf siqnya lar-euq mae lor-e. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aqjox aernaeq nga laer aernar, iqnan nae taf nar, nawq-anr tsawrhaq bipov ma, ngaqshaq pov lof-aer tsawrhaq bipov ma laer aernaeq-euq mae lor-e. Khoertaf nar, aqyawf-euq za byaerdzae yaf-awr, aqyawf-euq lavlawq dawqtawv byaerdzae yaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur bae cantae ghae-eu mae. Ngar aermawf-eu jeq pyeuf-aq, tsawrhaq tiq ghaq teu Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq laer siqnya nar, Miqyaer aqsurghaq laer siqnya-euq taf nar lor-e, aqyawf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu, Miqyaer guv-eu nuima khoer anr-a. Aerkhawf ni yabae aqyawf, Miqyaer-or, nawr ngaq nae jawrle-awq laer aer khoer-aq, aqyawf aermawf-eu khoer-aq, ngaq-euq daefzir heu taf nar le-eu, nawq-euq nuinoeq tsaq nuianr shir-eu lof-aer ngar yawdaef daef ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Miqyaer nawq nae bisheuq-aer ma laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Ghawqmya pov aqduimaf Miqyaer aqduimaf nae bijawr le mawf gar nae, aerkhawf ni Miqyaer nae daef-awq laer aer-eu lof-aer aqduimaf maqdaef caw mawf nga. Ngeur mae laq? Nawr maqdaef par mawf nar, jawrle nya mae-aq? Aqduimaf nae shar-euq dawq khoer, aqduimaf nuima maqkeuv gar shar-euq nga. Miqyaer-or, nawr ngaq nae jawrle-awq laer aer gar nae ngar khardaef mawf-eu daef-eu, Miqyaer jawr paq-aer maqgeur-eu, Miqyaer jawr nya-eu nymr maqpyeuf-eu, heulof ghae-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf nae aqjox jawrle nya-a. Aqduimaf nuima yawpaq lavsav-awq, Miqyaer bijawr le nya ni. Marmarni Miqyaer bijawr le mawf-eu nuima khoer anr-awq. Nawr heulof ghae-euq taf nar lor-e, aqduimaf heulof ghae-eu taf nar, Miqyaer aqduimaf nae jawrle-awr, Miqyaer aqduimaf-anr bae guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq laf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, heulof nar, aqjox aer nmr, Miqyaer aqduimaf nae jawr-eu taf nar, aqdui ha paw pyawq-eu taf nar, aqdui ha-anr aqsurghaq lavtsoeq lar nya laer boftaq nga lor-e. Miqyaer aqdui ha nae jawr-eu taf nar, aqdui ha-anr bae tiqghaq maq lavtsoeq nya. Miqyaer guiqlanq maqkeuvle ni jir ni tiqghaq maq lavtsoeq nya. Miqyaer aqduimaf nae jawr mae laq? Aqmeq ma lor. Oeq jeq tiqjeq lor-e, aqyawf nae guiqlanq shar aqjox shar nga laer nar, ngaq-anr bishaq bizanq naeqlaf-eu maqmuiq-eu jeq-eu lafkhoer bi law-ir naeqlaf-awq laer shar-eu mae. ขอการปกป้องดูแลจากพระเจ้า คอมพิวเตอร์ maqaer, โทรศัพท์ maqaer, ไวรัส laer kur-eu jav nga lor-e. คอมพิวเตอร์ ngaeq-aer muiq nar, ngaeq-aer bi ป้องกัน laer-eu, ไวรัส bae saef-eu laer yawmuiq muiq-aer yazeur anr taq lor-e. คอมพิวเตอร์ maqbi cawv-ir gharduq, nymr ngaeq-aer muiq nar, aqcawq กำแพง lawr yarkmr ngaeq-aer mrmuiq muiq nga laq. Meuq jir ni aqgeu meuq daefdzaq-ir nar, aqyawfmaf-anr bae aqcawq maqbi baeqler-eu jeq keuka ya laeqhmq taq. Teumirnae yaber-euq daefzir khawf ni ngeur nga. Aqyawf ardanqbae nae aqjeq shar laer, aqyuif aqnyir deuq sharnoeq-awr sher, guiqlanq khawf keuv, mirtsaq ghawqmya jav, Miqyaer-awq jawrgar nae nargawr shaqzanq-eu jeq, Jawrsar maqdov ni tae ghae nar, gardanr coeq nga. Aqyawf nae guiqlanq shar-euq heu oeq jeq lafkhoer, tser lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, Miqyaer aqyawf nae shar-euq lof-aer aqyawf-anr bae bifnaeq-euq mae jeq. Ghawqmya pov ghawqmya ghaq nae shar-euq, kharshar-eu lof-aer za maqngeur-a lor-eq. Aerkhawf ni, Yaqber nae guiqlanq shar-eu dawq Miqyaer narhaq naeq-awr nae, aqyawf nae shar-eu jeq-anr Miqyaer bifnaeq-eu mae jeq lor-eq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nuima keuv lafkhoer guiqlanq shar-awr, aqyawf-aq Miqyaer aqsurghaq laer siqnya-eu mae. Hawr nae aqyawf nae shar-eu jeq-anr bae marjawv ni shawrjaev ni aqyawf shar-eu jeq-anr khawf ni siqnya-eu baqda mirnae, aqyawf nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-anr bae guiqlanq yawdzanr tiqbyan ni bifnaeq laf-eu mae lor-eq. Iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu Miqyaer nae aerdawq bae narhaq narhaq yawdaef daef ma laf? Iqnan aqduimaf khardaef mawf-eu lof-aer, yawqha nuima taef-aer kharbyawq-eu lof-aer daef-eu taf nar, Miqyaer guiqlanq aqjox dzeur nae aqduimaf lafkhoer keuvle nya. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer yawzeu baw-awr nae, Miqyaer guiqlanq shar-awr, Yaqber nae aqyawf Miqyaer yawzeu baw-awr guiqlanq shar lof-aer shar ngae tiqjawr, aqyawf-aq aqcawq taf-awr nae yawzeu baw dzaeq ghaq pyeuf-awr, aqyawf guiqlanq za duidui-eu tsawrhaq pyeuf mae. Iqnan jirni aqyuif aqnyir deuq khoertav khawf ni Yaqber nae guiqlanq shar-eu lof-aer nawmaf jirni shar-awq, aqduimaf jirni shar beu, Miqyaer guiqlanq aqduimaf lafkhoer tiqbyan ni keuvle nya paq. Aqmeq ma laf aqyuif aqnyir deuq. Yawqha nav Miqyaer bosav lor-eq guiqlanq ma lor.